E kare mā, kei konei te kaiārahi i te rōpū Mana, Hone Harawira, tēnā koe e te rangatira. Kia ora rā. Nā, ō whakaaro ki tā Aotearoa whakatītaha, whakararuraru i ngā whakataunga tiriti e rima. Tōna tikanga ka whakamanatia āpōpō, engari te āhua nei, kua raru i a Aotearoa tuatahi me tō whanaunga a Winston Peters. Āe. Tēnei ka mōhio au, kahore a Winitana me tōna pāti e tautoko ana i te Tiriti o Waitangi me ōna kaupapa katoa. Tērā te tino raru e tautoko ana i tēnei rā, whakakahoretia ana āpōpō, horekau he tū kotahi mō te Tiriti o Waitangi. Nō reira, he aha tō karere ki ngā kaipōti Māori? Me kaua rātou e pōti ki a Aotearoa Tuatahi, kaua e whakapono ki a Aotearoa Tuatahi, koirā hoki te korero a te Minita Whakawhanake Māori nanahi i roto i te Whare Pāremata. Mēnā kite ana koe ki te tangata whakakahoretia ana i tō tātou Tiriti, waiho tērā tangata ki te taha. Me kōrero mō te tono Tiriti a Waitangi, o Waitangi a tō iwi, a Ngāpuhi, tērā karangatanga ōu. 11 o Tūhoronuku i pōti kia kaua e tautoko i ngā tūtohinga i roto i te pūrongo Maranga Mai. Kei te matangurunguru koe ki tērā whakatau a te rōpū Tūhoronuku kia aro kore rātou ki tērā pūrongo? Hara tēnei he kōrero mō Tūhoronuku anake. Ko Rongohau i ngā, i ngā kōrero, i ngā amuamu, i ngā kōhetehete a wete, wetahi o te hunga rangatahi tō hoa tūmamao tētahi, e, e, e mea ana e kore rātou e pai ki te rongo i ngā kaumātua e whawhai ana mō te tū a Ngāpuhi mō ngā rā kei te haere mai. Tāku ki a rātou, kaua e amuamu, kaua e noho wahangū, me tuhia i ō whakaaro mō te Ngāpuhi o tō ao. Mā koutou tērā he whakatakoto whai tautoko mō tētahi kaupapa hou o tētahi iwi hou. Me te aha kei te hui a Tūhoronuku ki roto o Paihia hei ēnei rangi whakatā nei, ā, e manako ana koe kia takahurihia e rātou tā rātou whakatau kia kaua e tautoko i te pūrongo o Maranga Mai? Ehara te pūrongo o Maranga Mai he pūrongo ko rongo nei e te katoa o Ngāpuhi. Tēnei ka mōhio ahau i tēnei wā, ā, ko kite au kei reira te tūranga a ngā hapū o Ngāpuhi. Engari mō te nuinga o Ngāpuhi, te 85 paeheneti o mātou e noho ana atu i te rohe pōtae, kei hea te reo mō rātou? Kei hea te reo mō rātou? Kau e waihotia mā te hunga kāinga anake hei kōrero i ngā kōrero mō te tū o Ngāpuhi, kei te ao katoa mātou. Kua karanga hui a Kīngi Taurua mō te Rātapu e tū mai nei, hei whiriwhiri i tēnei take, mei kore e kitea he ara whakamua, ka tae atu koe ki te hui nei? Kore taea te haere, haere nau ki te hāhi, ki te whare karakia tau. Engari, engari, tāku ki a Kingi mā, kia kaha rā te whai i tētahi huarahi mō mātou o Ngāpuhi, engari kaua koe e Kingi e wareware ana ki tō kōtiro, noho ana ki Poihākena, ki tō whānau, noho ana ki roto o Pōneke, ki a Ngāpuhi whānui. He mea nui tērā. Tāua, tāua kei te whare karakia hei te Rātapu e tū mai nei Hone kia mōhio mai koe. E mihi ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe Hone. Tēnā koe ko rangatira anō a Te Karere i a koe i tēnei rā.